leh haꞈ yuˬ laˇ ve hk'aw ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'e te g'a maˍ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pon bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ gu veu laˇ taˍ ve awˬ lawn leuˉ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le. Awˬ lawn peu teˇ tawn nyi Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ ehˉ 16 te leh 19 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍhkiˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍhkiˆ awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ taˉ leh hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo keu lawꞈ lawꞈ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ 25 hk'awꞈ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ taˍ te ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ uˉ peunˍ ve 29 hk'awꞈ hk'a gaˬ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ leh, tanˇ piˇ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ co-e htaˇ chi a shu awˬ meh bvuhˬ jaˇ chehˇ le k'oˆ k'o, Aˍsheˍlaˆ G'uiˬsha ma k'oˆ ve G'uiˬsha yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ma chi teˇ g'aˇ yawˇ hk'a caweh g'a beuˆ daꞈ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh a shu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh te chehˇ le k'oˆ k'o, Moˉseˍ yehˇ taˉ ve juˇ fuiˍ taˍ leh juˇ fuiˍ taˍ te leh vuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ yehˇ a ve vuiˬ juˇ fuiˍ taˍ chi ve htaꞈ Neˍhuˆtanˍ tehꞈ k'oˆ leh meh piˇ leh, awˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ te leh G'uiˬsha hk'e le teˇ maˬ te teh a leh, oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, shaˍ hawˉ tuˉ taˇ piˇ ve, oˇ ve htaꞈ hpu taˇ taˇ piˇ ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ te chehˇ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Moˉseˍ te taˉ ve, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh hpehꞈ la taˍ ve Neˍhuˆtanˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ ve htaꞈ dawˆ paˇ ve yoˬ. Dawˆ paˇ leh venˇbaˬ lo yuˬ baˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍsheˍlaˆ G'uiˬsha ma te teh taˍ ve yoˇ htuˆ lonˉ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ g'awˬ dawˆ paˇ leh hk'a peu-eˬ venˇbaˬ lo yuˬ baˬ ve yoˬ. A shu jawˇmawˇ te htaˇ teh a ve le awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ Hawˉsheˍ ve awˬ co-e htaˇ yuˬ teh a taˍ ve. Jawˇmawˇ Hawˉsheˍ chi chi teˇ hkui yawˇ, Heˍsaˍkiˆ chi yawˇ jawˇmawˇ te leh maˇ chehˇ-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Hawˉsheˍ htaꞈ shu htawnˍ hk'aw yuˬ haw a piˇ leh chehˇ a htaˇ teˇ hkui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ paˍ maˇ cawˬ leh Heˍsaˍkiˆ chi yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ meh chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo keu lawꞈ lawꞈ aˬ htoꞈ ma te leh hpehꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o, yawˇ jawˇmawˇ 14 hk'awꞈ te leh hpehꞈ taˍ ve awˬ kaˬ lo yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ paˇ lo kawˆ tuˬ uiˍ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi a shu le k'oˆ k'o, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍsuˇriˆ chi awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ tawn awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ kui lo venˇ awˬ paˇ awˬ kui lo teˇ tawn cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ yuˬ peu sheˍ leh, yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ maˇ maw maw k'o bawˆ yuˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ oˇ ve hpaˇ ve Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ ve, hk'aˬ kaꞈ chehˇ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ kanˉ te ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo ca jehˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ g'aꞈ chaˍ nyi peuˬ leh, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ Laˍhkiˇshaˇ tehꞈ k'oˆ ve venˇ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, liꞈ bvuhꞈ leh peu piˇ ve yoˬ. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ-oˬ, awˬ bon te leh ngaˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ a ciˉ taˇ bawˆ yuˬ laˇ. Nawˬ lawˬ gaˇ ve hk'a peu-eˬ lawˬ ngaˬ peꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tcuh kaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ lawˬ piˇ le k'oˆ k'o, hk'e k'o, ngaˬ lawˬ gaˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ g'a piˇ laˇ ve k'oˆ k'o, hpu shehˆ shehˉ leh shi shehˆ hinˉ nawˬ g'a pehꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ a ve k'oˆ kaꞈ, maˇ paw sha ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ paw sha ve le. Yawˇ awˬ pon maˇ nyi leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ pon kanˉ te ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, hpu chi hk'e maˇ heˆ, shi chi hk'e maˇ heˆ kaꞈ yawˇ geh maˇ cawˬ ve. Maˇ cawˬ ve pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ daꞈ sheˍ leh yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon yehˬ hkuiˉ dawˇ htaꞈ oꞈ taˍ ve shi htaꞈ hk'ehꞈ yuˬ leh, hpu shehˆ shehˉ leh shi shehˆ hinˉ htehꞈ yuˬ leh jawˇmawˇ chi htaꞈ ca piˇ tcuh ve yoˬ. Chi hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, k'awꞈ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ceˇ. Seˍnaˍhkaˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi le, nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw leh teˇ pawˆ yawˇ ve tcuh kaˍ shehˆ g'aˇ k'awꞈ hpehˇ peu leh, Yawˇ maˇ maw maw k'o, ca bawˆ yuˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ bawˆ yuˬ la ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh gaˇ k'o, ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma luˬ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ hawˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve raˍsaˍbaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ nyi ma i jaˇ leh shu aꞈ kehˉ nyi ma nehˬ puiˉ jaˇ ve, nyi ma awˬ g'aˇ i puiˉ jaˇ leh shu aꞈ kehˉ hawˍ hk'e jaˇ ve jawˇmawˇ chi jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma ပြဿနာ teˇ maˬ cawˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ kaꞈ, hawˍ hawˍ leh bon yehˬ hk'aw hawˍ hawˍ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ yuˬ ve chi yawˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e te leh yawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ chi yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ, Nyi hk'aˇ maˇ suhˉ, nawˬ ngaˬ maˇ maw k'o ca k'awꞈ bawˆ yuˬ la tuˬ yoˬ. Bawˆ yuˬ ve chi htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, nawˬ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh-oˬ. Ngaˬ ve ngaˬ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ maˇ heˆ k'o lehˬ, nawˬ maˇ maw maw k'o nawˬ geh lo ca bawˆ yuˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, teˇ pawˆ tawˇ k'awꞈ shaˍ feu piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ jawˇmawˇ te-a leh, taˇ tiˇ maˇ cawˬ ve, haꞈ haˉ ve maˇ cawˬ ve, kawˆ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ chi hk'a taw taw k'oˆ chehˇ-a, nawˬ awˬ to maˇ hpeuꞈ maw la ve, maˇ ca mawˬ daꞈ la ve, maˇ ca jehˬ daꞈ la ve, kawˆ puiˉ ve taꞈ yehˇ bawˇ ca-oˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve tcuh kaˍ shehˆ g'aˇ hpehˇ peu piˇ leh, Heˍbrehˇ hkawˇ te leh yaw piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ ve tcuh kaˍ shehˆ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ ve tcuh kaˍ shehˆ g'aˇ chi a shu le k'oˆ k'o, Eˇzaˍkeˍ leh Sheˍbaˍnaˍ leh Yawˇaˍ tehꞈ k'oˆ ve, Heˍzaˍhkiˆ ve tcuh kaˍ shehˆ g'aˇ chi ve hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, awˬ bon te leh ngaˬ hui htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ a ciˉ taˇ yaw laˇ, Aˍraˍmiˆ hkawˇ te leh yaw laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh Aˍraˍmiˆ hkawˇ te leh yaw laˇ tehꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ teˇ ceuˬ htaˇ yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ tawˇ shaˍ feu piˇ ve, jawˇmawˇ ve tcuh kaˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve teˇ htaˇ, venˇ hk'aw lo loꞈ la maˇ hpehꞈ le. Venˇ hk'aw lo maˇ loꞈ la te leh, laˇ venˇ hk'oˆ huˉ-a leh g'aˇ hteꞈ g'a zuhˆ kuˬ ve, Heˍzaˍhkiˆ jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ jawˇmawˇ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve, chi hk'e feu laˇ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ oˇ oˇ te leh g'a zuhˆ kuˬ ve. Hk'e te leh oˇ oˇ te leh zuhˆ kuˬ leh tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve tcuh kaˍ shehˆ g'aˇ chi Heˍbrehˇ hkawˇ te leh taˇ yaw laˇ, Heˍbrehˇ hkawˇ te leh yaw laˇ k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaˇ-e la, Aˍraˍmiˆ hkawˇ te leh yaw laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ tcuh ve yaꞈ hk'aˇ maˇ na. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh nawˬ hui awˬ hawˉ lo kanˉ te shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui laˬ leh tawˇ yaw laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaˇ piˇ tuˬ awˬ pon, shiˍ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve yoˬ. Seˍnaˍhkaˍriˆ nyi ma chi hk'e te cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw le k'oˆ k'o, Heˍzaˍhkiˆ jawˇmawˇ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, a hk'e le yoˬ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve nawˬ hui htaꞈ kaꞈ maˍ bawˆ leh haꞈ shaˉ laˇ maˇ g'a ve, a k'o, yawˇ geh lo hpu chi hk'e ma kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve, taꞈ yehˇ bawˇ cawˬ jaˇ ve kawˆ puiˉ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ a nyi, ngaˬ bawˆ yuˬ ve teˇ htaˇ yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ mawˬ leh, nawˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ ga piˇ ga laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Heˍzaˍhkiˆ ve hkawˇ taˇ ca na chehˇ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te beˬ yuˬ ve yoˬ le, Seˍnaˍhkaˍriˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi chi hk'e te kaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Seˍnaˍhkaˍriˆ k'oˆ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi hk'e te kaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ te leh jawˇmawˇ Heˍzaˍhkiˆ geh teˇ hkui teˇ hkui g'uiˇ laˬ ve, Jawˇmawˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, ngaˬ hui lehˬ maꞈ bawˆ maꞈ hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ g'a meuꞈ jehˇ suh yoˬ, ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ suh yoˬ, ngaˬ hui g'a hpehꞈ bawˬ suh yoˬ k'oˆ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hkui teˇ hkui Heˍzaˍhkiˆ geh g'uiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh Heˍzaˍhkiˆ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ geh k'ai ve yoˬ le. Tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ geh k'ai leh, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ ve mvuhˇmiˬ chi g'a uˉ peunˍ tuˬ leh g'a ga piˇ tuˬ leh g'a haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh Iˉsaˍyaˆ htaꞈ na nyi ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ nyi ma gawˬ lehꞈ taˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi lehˬ, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ yawˇ k'oꞈ-e kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ k'oꞈ-e ve awˬ hk'aw G'uiˬsha gu piˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw yawˇ g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te Iˉsaˍyaˆ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma gawˬ lehꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu leh teˇ iˉ k'awꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ chiˉ g'aꞈ maˇ k'oˆ piˇ. Hk'e te leh Aˍsaˍ Seˍnaˍhkaˍriˆ ve tcuh kaˍ paˍ shehˆ g'aˇ k'awꞈ la leh, la ve awˬ hk'aw lo huˉ a leh oˇ oˇ te leh k'awꞈ zuhˆ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve maˇ maw mehˍ. Awˬ yanˇ shehˆ nyi hk'e ceh tiˉ cawˬ mehˍ. Nawˬ hui geh maꞈ bawˆ la tuˬ ve shehˆ nyi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ hui htaꞈ sha tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve hkawˇ na yuˬ-oˬ, maˇ na yuˬ k'o nawˬ hui mvuhˇmiˬ chi ngaˬ hui uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui maꞈ bawˆ laˇ ve awˬ hawˉ lo nawˬ hui g'a chehˇ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi ma ma suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ pawˆ lehˬ Heˍzaˍhkiˆ chi awˬ tehˬ awˬ na yoˬ lawˬ dawˇ leh, teˇ pawˆ tiˉ liꞈ bvuhꞈ feu piˇ a ve, aˬ sheh htaˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ liꞈ bvuhꞈ feu piˇ a ve liꞈ a yuˬ leh, mehˆ g'uiˬ shu shu te leh bon yehˬ hk'aw g'uiˇ leh hkui suhˉ teh leh aˉ poꞈ tzuhˬ suhˍ leh mehˍ htuˉ pui hpa beh hk'awˆ sheˍ leh teˇ pawˆ tiˉ bon lawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ Iˉsaˍyaˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chi hpaˇ chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ jaˇ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ caˉ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha-oˬ, Seˍnaˍhkaˍriˆ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ te chehˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ haꞈ yuˬ ve nawˬ haꞈ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu chehˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ htaꞈ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve hk'e le nawˬ leuˆ yuˬ leh te piˇ-a ve jawˇmawˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ-oˬ mehˍ. Chi pa taw leh yawˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu taˍ le tehꞈ k'oˆ leh Iˉsaˍyaˆ chi G'uiˬsha htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, Ngaˬ tawˇ teˇ hkawehˇ ceh yaw gaˇ-a. Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ te leh, Oˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ haˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve pa taw leh Seˍnaˍhkaˍriˆ chi hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, yawˇ laˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo, yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ lonˉ hpehꞈ k'o leh shu caˆ htaw keu peuˬ k'o, hk'e te hpeh sheh k'oꞈ-e leh oˇ yawˇ laˬ kuiˬ lo g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ haˆ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ te leh Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ chi awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, Seˍnaˍhkaˍriˆ jawˇmawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, Nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ maˇ te. Ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ nawˬ laˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ htaw sheh sheˍ leh, haˉ pui shiˍ hpeh k'u leh haˉ pui shiˍ hpeh chiˇ veu leh nawˬ laˬ kuiˬ lo yaꞈ k'aw g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Seˍnaˍhkaˍriˆ chi nyi ma zuhˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ nyi kaꞈ maˇ law chehˇ ve teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve maꞈ yaˇ shiˍ veu laˇ leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maꞈ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ maw maw kanˉ te piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi heuˬ jaˇ awˬ meuꞈ jaˇ caˇ maˇ bvuhˆ ve zuhꞈ maˇ bvuhˆ ve te laˇ pa taw leh, yawˇ ve mehˆ shiˍ chi mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ maˇ daꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kawˆ jehˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui bawˆ daꞈ tiˇ daꞈ peu daꞈ leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ suh k'ai peuˬ leh, yawˇ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo hpaw-e le g'uiˇ hpaw-e le k'oˆ k'o, a shu htaˇ yawˇ ve tcuh kaꞈ shehˆ g'aˇ haꞈ shiˍ veu leh, Niˉnaˍveˍ venˇ tehꞈ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, Seˍnaˍhkaˍriˆ jawˇmawˇ chi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'uiˇ hpaw-e leh ca jo chehˇ-a ca hpaw chehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te la le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ pa chi venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha ma htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh tuˉ taˇ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ Aˍdraˍmeˍlehˆ leh Shaˍreˍzaˍ chi ve nyiˇ g'aˇ laˬ leh, yawˇ awˬ pa htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ aˉ hteꞈ juˇ pehˍ leh dawˆ pehˍ piˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ k'oˆ ve hk'e le dawˆ pehˍ piˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ suh sheˍ. Maˇ k'awꞈ suh ve pa taw leh, a sheh htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ htaw sheh veu leh, a shu k'awꞈ htaw sheh le k'o, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ, yawˇ ve awˬ pa ve mawꞈ k'aw htaꞈ htaw sheh veu leh, shu caˆ teˇ hpaˍ shu teˇ hpaˍ hpeh chiˇ veu leh shu keu leh, yawˇ laˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ k'oꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ hk'a leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ, a shu yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la chehˇ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ poˬ g'a tuˬ ga piˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi te leh ga piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te leh ga piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ ponˬ piˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh ga piˇ ve k'oˆ ve awˬ htaiˍ laiˉ htaiˍ hk'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ pon kanˉ maˇ te. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ pon kanˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te ve k'oˆ, laˇ chi teˇ hkui neˇ hui tawˇ hkawˇ a k'o hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te ve, ceˇ caˬ yaˇ chi ma ma awˬ pon kanˉ te ve a pa taw leh, ceˇ caˬ yaˇ htaꞈ maˇ tuˬ hkanˍ tcuh gaˇ. Ceˇ caˬ yaˇ htaꞈ nyi ma g'a dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tcuh gaˇ. A shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh ga piˇ te piˇ g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ hk'aw lo chehˇ gaˇ le. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ ve g'aꞈ g'aˇ hteꞈ haˍ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le haˍ chehˇ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui ve geh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh, hk'aˬ hk'e ve hpawˇ lo taˇ piˇ ga piˇ g'a tuˬ le. Yawˇ hui haˍ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh cawˬ tuˇ piˇ leh, hk'aˬ hk'e te yawˇ hui dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ poˬ yuˬ mehˉ piˇ leh ga piˇ te piˇ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw dawˇ nyi leh, hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw law k'o kaꞈ ngaˬ hui lehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu maˇ cawˬ g'a ve hpu chi ma ma yawˇ hui cawˬ ve a pa taw leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ hawˉ lo g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh ga piˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shaꞈ htaˇ ngaˬ hui k'ai taˍ ve Saˍmaˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shu htaꞈ ga piˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma te leh ga piˇ g'a ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn a caˉ pyaˇ chehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ chaw Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ htaˇ Saˍmaˍriˆ chaw chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceu ceu maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ ve, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ ve a pa taw leh, maꞈ hk'aw k'oˆ k'o hk'a leh သွေးမစစ်တော့ဘူး၊ သွေးနှောသွားတယ်၊ သွေးရောသွားတယ်။ Awˬ suhˍ a shu yawˇ ve Laˇ huˍ ceu ceu k'o Laˇ huˍ ceu ceu maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ca pawˇ daꞈ la ve, ca hkawꞈ daꞈ la ve, kaˆ pyaˇ tehꞈ k'oˆ lo naˉ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ ca hk'e k'o hk'e leh yawˇ k'o Liꞈ suhˍ hpehꞈ ve, ngaˬ k'o Laˇ huˍ hpehꞈ ve hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'e leh Laˇ huˍ suhˉ sehˉ maˇ heˆ-oˬ, kaˆ pyaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw k'o Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o Saˍmaˍriˆ chaw tehꞈ shawˍ laˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ maˇ shawˍ laˇ ve. Ngaˬ hui hk'e ve awˬ k'o shu shawˍ baˬ leh chiˇ baˬ leh awˬ chawˇ maˇ te laˇ ve. Ngaˬ hui chehˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'o shu oˉ k'oˍ hpawˇ kaꞈ maˇ ca mawˬ la ve, maˇ ca nyi beu laˇ ve naˉ, oˇ hk'e le ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Saˍmaˍriˆ chaw k'o chi hk'e te fuiˍ pehˍ fuiˍ pehˍ piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le hpehꞈ chehˇ naˍ le. Laˇ huˍ k'o awˬ suhˍ k'o Laˇ huˍ hk'e te pfuhˇ-a leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ-a kaꞈ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ a shawˍ baˬ chehˇ le naˍ, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw tehꞈ shu ve tawˇ hkawˇ a ceh tiˉ yaw chehˇ le naˍ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ tehꞈ shu veuꞈ k'aˇ htaꞈ ceh veuꞈ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ a ngaˬ leh shawˍ baˬ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, te liˇ te hk'aˇ veuꞈ ve k'aˇ ve caˇ ve dawˬ ve htaꞈ te leh shawˍ baˬ chehˇ le naˍ, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ a k'o maˇ yaw yaw te leh maˇ hkawˇ tiˉ yaw leh a shu yawˇ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'o maˇ ga piˇ piˇ te leh oˇ shu chaw ceuˬ mehˇ taˇ mehˇ taˇ miˇ la k'o g'aˇ hteꞈ chi ma chi ma taˇ piˇ chehˇ le naˍ, chi ve lehˬ ngaˬ hui a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ shawˍ baˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ haꞈ puiˉ ve, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te leh Saˍmaˍriˆ chaw hk'e ca hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'o chi hk'e le hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'o, shu shawˍ baˬ leh chaꞈ chiˇ jaˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ pawˆ Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh Suˇhkaˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh teˇ kaˬ lo awˬ lawn peu Yeˍsuˆ chaw teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai cawˬ ve Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Suˇhkaˍ venˇ tehꞈ k'oˆ ve venˇ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai leh bon teˇ nyi ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi ma ma peˬ la pa la ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ chi hk'e te bon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw chi ma pa la ve law tehꞈ k'oˆ leh yawˇ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ k'ai leh bon ca maˍ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw chi maˇ haꞈ yuˬ piˇ mehˍ le. Taˇ laˬ, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh nawˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw hpehꞈ e laˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh nawˬ chaꞈ chiˇ e laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw le k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve maˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ k'oˆ ve chaw, awˬ kaˍ nu Heˍlaˍtaˆ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o Heˍlaˍtaˆ chaw ceuˬ maˇ cawˬ, awˬ kaˍ nu ve chaw ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ lehˬ teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ Saˍmaˍriˆ chaw maˇ heˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi hk'e te bon maˍ leh te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te, yawˇ ve awˬ caw paw awˬ kaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ a le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ loꞈ e ve, aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ maˍ keu jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ chi awˬ kaˍ awˬ nu bon maˍ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw geh tcuh tcuh maˇ k'ai, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ Saˍmaˍriˆ chaw chi hk'e teˇ hpaˍ geh maˇ oˬ ve k'ai leh, chi hk'e te bon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aꞈ fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ, chaw ceuˬ fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw chi hk'e te cawˬ ve htaꞈ pa taw, a sheh htaˇ yaꞈ k'aw Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'aˉ lo mawˬ ve chaw naˬ maˇ shiˍ shehˍ ve chaw yawˇ hui ga piˇ g'a ve yoˬ le. Maˇ shiˍ shehˍ ve mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw jaw ve chaw htaꞈ kaꞈ yawˇ hui ga piˇ g'a ve chaw hk'a leh, Yeˍsuˆ maˍ keu jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ keu jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Saˍmaˍriˆ chaw chi daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh chaw naˬ oˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ Zawˇ tiˇ kaˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, shu htaꞈ ga piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ kuiˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ga piˇ te piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ g'a k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e le, nawˬ kaꞈ awˬ meh g'a k'ai ve le. Hteˇ g'a k'oˆ k'o hk'a leh, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ kuiˬ k'o hk'a leh, ngaˬ nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ kaꞈ shiˍ liꞈ g'a ve yoˬ. Zawˇ tiˇ kaˇ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Zawˇ tiˇ kaˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o hk'a leh, nawˬ ngaˬ hpu chi ma ma taˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ kaꞈ awˬ meh g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ taˇ puiˉ luˬ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ taˇ piˇ luˬ piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ te leh shu nyi mawˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Zawˇ tiˇ kaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ g'a yuˬ law k'o hk'a leh, ga piˇ taˇ piˇ ve htaꞈ pa taw leh chaw chi ma ma awˬ bon cawˬ ve hk'e le, nawˬ taˇ piˇ a leh taˇ piˇ shehˍ hpaˇ g'a hkanˍ ve oˇ ve hpaˇ kaꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw kaꞈ nawˬ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ daꞈ ve kanˉ chi ve htaꞈ shu nyi leh henˇ yuˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Zawˇ tiˇ kaˇ chi chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ piˇ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, shu htaꞈ ha lehˬ ve hk'aw taˇ piˇ ga piˇ a veuˬ. Shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ leh k'awꞈ haꞈ k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. a poˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ na nyi gaˇ ve yoˬ. A poˍ ehˉ kaꞈ maˇ heˆ ve le, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Alex k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve le k'oˆ k'o, taoˍ tehˆ ve hk'aw htaꞈ taˆ e ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve yoˬ. Hk'aw htaꞈ taˆ e leh yawˇ hui chi hk'aw taˆ e k'o hk'a leh, chi htaꞈ caˇ maˍ yeˇ daꞈ ve chi ve yawˇ hui kanˉ teˇ maˬ hk'e le shawˍ leh, hk'aw htaꞈ taˆ e ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'ai taˍ ve le. Awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'ai leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ geh lo taˆ e chehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ ve a shu yawˇ caˇ tuˬ awˬ pon pfuhˇ leh, taˇ bawˆ hk'a dehꞈ pfuhˇ leh, kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˇ leh, aˉ poꞈ k'aˆ hk'a dehꞈ pfuhˇ leh, lawꞈ lawꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ hui jaˇ e leh iˉ kaˆ laꞈ dawˬ peuˬ e leh, caˇ tuˬ kaꞈ peuˬ e leh, caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ jaˇ e leh, taˆ e maˇ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ seh la ngaw te chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ chi oˇ ve hpaˇ htaꞈ ga piˇ a te ve yoˬ. Oˇ ve hpaˇ htaꞈ ga piˇ a te chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ moˍ chi, yawˇ geh lo taˆ la ve awˬ moˍ chi, yawˇ geh teˇ geh k'ai ve awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ chi ve hpaˇ htaꞈ ga piˇ k'o lehˬ, yaꞈ k'aw chi feu feu g'a k'ai tuˬ sheˍ ve, yaꞈ k'aw k'ai tuˬ ve nawˬ tawehˇ chehˇ a ve caˇ tuˬ tawˬ tuˬ chi maˇ lawꞈ mehˍ. Nawˬ kaꞈ g'a k'awꞈ meuꞈ se laˇ mehˍ, nawˬ kaꞈ g'a tuˬ laˇ mehˍ. Yawˇ htaꞈ taˇ ga chehˇ, haˆ lawˬ k'awꞈ caˉ leh k'ai yoˬ. Neˇ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ e laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ awˬ chawˇ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve htawˇ, yawˇ chi yawˇ awˬ chawˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a na tuˬ leh naˍ, chaw paˇ nyi a oˇ paˇ nyi a te leh yawˇ chi hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui ceh haˆ k'ai chehˇ a laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh, yawˇ geh k'awꞈ nyi a k'o kaꞈ, yawˇ geh kaꞈ caˇ tuˬ chi maˇ teˇ cawˬ lawˬ ceh hk'e te leh, a sheh htaˇ ve oˇ hpaˇ htaꞈ caˇ tuˬ hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh naˍ chehˇ ve naˉ, oˇ hpaˇ hk'a leh huiˍ jaˇ ve a pa taw leh, g'aˇ hteꞈ g'aˇ huiˍ jaˇ ve a pa taw naˍ ve a pa taw leh, oˇ ve hpaˇ htaꞈ taˆ chiˇ veu leh yawˇ awˬ hawˉ lo k'awꞈ yehˬ leh, seˇ hkanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca maˍ piˇ ve ceh. Seˇ hkanˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi yaꞈ k'aw k'aˉ lo kaˆ jaˇ leh meuꞈ jaˇ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, mehˆ shiˍ kaꞈ hpaw maˇ g'a ve a pa taw leh, seˇ hkanˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ g'oˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, chi lehˬ nawˬ maˇ ga piˇ leh maˇ te law k'o, naˆ laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ k'o, haˆ maˇ te hk'e k'o chi hpaˇ a shaꞈ g'a shuˉ ve yaˇ, chi hpaˇ a shaꞈ maˇ g'a te ve yaˇ. Nawˬ haˆ te gaˬ la ve a pa taw leh, a che miˬ lehˬ k'oˆ piˇ naˉ leh awˬ yanˇ hk'a cawehˇ gaˬ la ve a pa taw leh, chi hpaˇ a shaꞈ g'a k'awꞈ te shawˍ k'oˆ leh, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ caw te piˇ a leh oˇ hk'e te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ hpaˇ k'awꞈ naˍ leh k'awꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ga piˇ a ve chi chi hpaˇ chi teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ paˍ se ve ceh k'o, yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ oˬ ve, kaˆ jaˇ oˬ ve a pa taw leh teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ paˍ se leh teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ aˉ lehˬ g'uiˬ teˇ g'uiˬ k'awꞈ keu piˇ, awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ keu piˇ leh yawˇ htaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'uiˬ hk'a k'awꞈ gu piˇ leh k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ g'oˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ shu htaꞈ ga ve a pa taw leh, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a ponˬ a ve vaˬ k'oˆ piˇ ce. Nawˬ kaꞈ maˇ maw maw chi hpaˇ maˇ taˆ chiˇ ve laˇ leh seˇ hkanˇ maˇ gaˬ la hk'e k'o, nawˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'ai k'o, yaꞈ k'aw te caˇ gaˬ k'o nawˬ kaꞈ se tuˬ ve vaˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ suhˍ jiˬ chi maˇ biˇ oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ chi maˇ biˇ oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ caˆ chi maˇ k'ai maˇ k'ai maˇ k'ai tuˬ awˬ suhˍ caˆ naˇ naˇ k'ai chehˇ oˬ law k'oˆ piˇ ce. Aˬ htoꞈ le k'oˆ k'o, kaˆ jaˇ ve a pa taw leh, caˇ maˇ bvuhˆ ve a kaˆ ve a pa taw leh, mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ jaˇ ve a pa taw leh, yawˇ ve awˬ suhˍ kaꞈ hk'a dehꞈ k'ai maˇ g'a ve a pa taw leh, nawˬ shu htaꞈ ga piˇ ve a pa taw nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, nawˬ teˇ pawˆ ga piˇ ve a pa taw nawˬ ve a shaꞈ ceh, yawˇ ve a shaꞈ ceh ga peuˬ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ nawˬ chaw teˇ g'aˇ ga piˇ ve a pa taw leh, a shaꞈ nyiˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ nawˬ ga g'a ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ g'oˍ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh oˇ hpaˇ kaꞈ yawˇ awˬ bon g'aˇ hteꞈ uiˍ leh g'aˇ hteꞈ awˬ bon naꞈ pyaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maw sha taˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve le. Yawˇ hui k'ai chehˇ ve hk'aw lo oˇ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ mvuh jaˇ ve a pa taw leh, mvuhˇ haw meuˆ hehˇ jaˇ leh, a ngeu teˇ hpaˍ k'a maˇ jaˇ leh, neˇ moˍ dai k'o naˉ le, a ngeu diˬ lonˉ meuˆ laˬ jaˇ ve a pa taw leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hk'aw awˬ hk'oˆ taˆ e paˍ taˍ tehˆ taˍ maˇ k'oˆ ve hk'a peuˬ suh leh, a ngeu diˬ nyiˉ tiˍ jaˇ ve a pa taw, a ngeu nyiˉ tiˍ jaˇ ve pa taw, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ca maˇ mawˬ ce, g'aꞈ ca chehˇ sheˍ tehꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ maˇ te ce, hk'a peuˬ suh peuˬ ve ce. Teˇ g'aˇ kaꞈ ca hpfuhˇ maˇ mawˬ sheˍ ce, a laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ca hpfuhˇ maˇ mawˬ sheˍ ce k'oˆ leh, sha taˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve a pa taw, ngaˬ chi hk'e te shu htaꞈ ga piˇ ve a pa taw leh, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ ponˬ g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui tanˇ piˇ g'a tuˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te leh shu htaꞈ ga piˇ a laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ te leh shu htaꞈ ga piˇ a laˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ a laˇ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga piˇ ve ca k'oˆ k'o shu g'uiˬ yawˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ te g'a ve kanˉ htaꞈ chi ma k'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu geh aˬ htoꞈ ma cawˬ ve law k'o chi yuˬ leh ga piˇ te piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.